ҫӳхе ачаш сан аллусем. Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялан сан Саппачинче, саппачинче мӑкӑнь ҫырать, Савни куҫӗ, савни куҫӗ евӗр йӑлтӑрать. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йыш! Катькасси ялӗнче пурӑнакансем, аякра пурӑнаканнисем, тӑван яла таврӑннисем, юнашар ялтисем, хисеплӗ хӑнасем. Ну, хамӑрӑн уява пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ тетӗп. Чӑнах та ӗнтӗ кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут Катькасси ялӗн кунне ирттеретпӗр. Уншӑн чӑннипех те эпир чунтан-чӗререн айтӑр-ха чи малтанах тӑвӑлӑн алӑ ҫупса тав тӑвар Валентин Иванович Иванова. Турӑ сывлӑх патӑрччӗ ӑна. Чӑнах та ӗнтӗ Катькасси ялӗнче халӗ урамра та ҫул сарнӑ. Катькасси ялӗ илемленнӗҫемӗн илемленсе пырать. Савнӑ ялӑм, тӑван ялӑм тесе калатпӑр эпир пурте. Эсир ан шутлӑр, Катькассем, эпир аякра пурӑнакансем пулсассӑн та, урӑх районсенчен пулсассӑн та, Эпир чунтан-чӗререн савӑнатпӑр ял кунне хутшӑнма. Паянхи кун та уява питӗ нумай артистсем Шупашкартан килсе ҫитрӗҫ. Хӑвӑрӑн вырӑнти артистсем хамӑр ял ушкӑн та пулӗ. Ҫавӑнпа та паянхи уяв ҫав тери савӑнӑҫлӑн иртессе шанатпӑр. Ну, тӑвансем, урӑхла калама ман сӑмах та ҫук. Эпир пурте тӑвансем. Чӑваш ялӗ курӑнсан чӑваш та ҫут тӗнчере пурӑнать. Кӑна эпир пурте питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Эсир ан шутлӑр, хӑшӗ-пӗрисен кунта аслисем лараҫҫӗ, ывӑлӗ-хӗрӗсем Шупашкарта е ытти хуласенче пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн та вӑхӑт ҫитӗ-ха, вӗсем те пурпӗрех ялалла таврӑнӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн, ну, Акӑ вӑл ҫӑтмах. Эпир ялта пурӑнакансем ҫӑтмахра пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та кам хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкаралла ытти ҫӗрелле кайнӑ пулсассӑн пурпӗрех вӗсем тӑван енне таврӑнаҫҫех. Ҫавӑнпа та Катькасси ялӗнче урамӗсенче ачасем выляса ӳсчӗр, ача сасси нихӑҫан та ан татӑлтӑрччӗ, аслисене сума суса яланах пӗрле пулар, тӑванӑмӑрсем. Уяв ячӗпе! Хамӑр уява Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Дуняша Стайл ятлӑ ушкӑн сцена ҫине тухать. Атьӑр-ха кӗтсе илер вӗсене. Маттур чӑваш пикисене. Кӑвак ченер карма тӳпене ҫул каҫӗ, Тулли уйӑх савнӑ кӗмӗл ҫутине. Чӗвӗлти чӗкеҫ пек пикесем тухаҫҫӗ, Ытарма ҫук ырату хӗррине. Чӗвӗлти чӗкеҫ пек пикесем тухаҫҫӗ, Ытарма ҫук ырату хӗррине. савӑрнамалӑх, ҫыннисем ӗҫчен те кӑмӑллӑ хастар. Куҫ тулли ларать вӑл ӗмӗр савӑнмалӑх, ҫыннисем ӗҫчен те кӑмӑллӑ хастар. Ҫӗршывӑм ҫийӗн ӑшшӑн илӗртӳллӗн, Сар хӗвеле савнӗ ылтӑн шевлине. Ман ҫӗршывӑм ҫийӗн ӑшшӑн илӗртӳллӗн, Сар хӗвеле савнӗ ылтӑн шевлине. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, чӑнах та савӑнтарать. Пӗтӗм Чӑваш Республикипе кашни районта, кашни ялта хӑйсен уявӗсене ирттерме пуҫларӗҫ. Чӑнах та ырӑ йӑла пулса кайрӗ. Ну, тӗп, тӗп уяв вӑл пирӗн чӑвашсен, паллах, Акатуй. Акатуй вӑхӑчӗ те иртсе кайрӗ. Сӑмах май каласан паян Мускавра, Мускавра пурӑнакан чӑвашсем хӑйсен Акатуйне ирттереҫҫӗ. Но ял кунӗ вара вӑл чӑннипех те кашни ҫыншӑн хаклӑ, хаклӑран та хаклӑ уяв тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир, эпир вӗт-ха, эпир кӑна пурӑнмастпӑр. Эпир паян пурӑнатпӑр, ыран та пурӑнасчӗ. Анчах та пирӗн умӗн, пирӗн мӑн асаттесем, мӑн асаннесем, кукамай-кукаҫисем, Вӗсем те пурӑннӑ, вӗсем пире ҫак ырлӑха, ҫак хитрелӗхе парнелесе хӑварнӑ. Сире те, Катькассинче пурӑнакансене, чӑннипех те сума сӑвас пулать тесе каласшӑн эпӗ. Сума суса эпир паянхи уява пуҫтарӑнтӑмӑр та. Ну, чӑваш халӑхӗ вӑл матур ывӑлӗ хӗрӗсемпе чӑннипех те пуян. Ертӳҫӗсем пулмасан Чӑнах та вӑйлӑ ҫынсем пулмасан эпир пире йывӑртарах пулать малалла аталанса пыма. Ҫавӑнпа та вот сирӗн хӑвӑр ялта чӑннипех те чӑваш улӑпӗ тесе калас килет ман Валентин Иванович Иванов пирки. Вӑл нумаях пулмасть ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ хисеплӗ ят парса чыс тунӑ. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ гражданинӗ тата вӑл нумай пулмасть, эсир тен пӗлетӗр-и, пӗлместӗр-и, пӗлме тивӗҫ, мӗншӗн тесен иртнӗ ҫул эпир юбилей ирттертӗмӗр. Унӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Айтӑр-ха тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер сцена ҫине чӗнетпӗр Валентин Иванович Иванова. Тавах ӑна пире ҫакӑн пек кашни ҫул пысӑк, пысӑк уяв парнеленӗшӗн. Турӑ сывлӑх патӑрччӗ сире, Валентин Иванович. Ҫавӑн пекех эпӗ сцена ҫине Пӑваркасси ял администраци пуҫлӑхне Иван Иванович Данилова чӗнесшӗн. Тархасшӑн, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр Иван Ивановича. Ну, Ҫӗрпӳ халӑхӗ вӑл чӑннипех те тӗлӗнмелле вӑйлӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ Ҫӗрпӳ районӗнче. Шупашкарта та ҫавӑн пекех. Шупашкарта кашни районӑн хӑйӗн ентешлӗхӗ пур. Ҫӗрпӳ районӗн ентешлӗхне нумай ҫул хушши ӗнтӗ ҫирӗппӗн тилхепене тытса пыракан Владимир Евгеньевич Владимир Евгеньевич, ӑҫта эсир? Тархасшӑн, Егоров, эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Владимир Евгеньевич Егорова алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ҫавӑн пекех эпӗ сцена ҫине Юрий Аркадьевич Гаврилова чӗнесшӗн. Ну, эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, экономика наукисен кандидачӗ, доцент. Вӑл ял хуҫалӑх академийӗнче те нумай ҫул хушши вӗрентнӗ, ҫамрӑксене вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче те вӑй хурать. Но пӗр сӑмахпа каласан, ну, унӑн кооперативне пӗлетӗр эсир, согласие, килӗшӳ ятлӑ. Ҫавӑнпа та ӑна та алӑ ҫупса кӗтсе илер. Юрий Аркадьевич, ырӑ кун пултӑр. Ну, тӑванӑмӑрсем, чи малтанах ӗнтӗ эпӗ ял администраци пуҫлӑхне Иван Иванча сӑмах парасшӑн. Тӗрӗсех тӑватӑп пулӗ тесе шутлатӑп. Тархасшӑн. Хисеплӗ ял-йыш, ял хӑнисем, уяв хӑнисем. Сире пурне те паян ҫакӑн пек илемлӗ кун. Пирӗн Паваркасси ял тӑрӑхӗнче илемлӗ ял пур пирӗн Каткасси ялӗ. Ҫиччӗмӗш хут уяв ирттерет пире йӗркелесе парса ӗнтӗ ҫак Валентин Иванович пирӗн иксӗлми ял паттӑрӗ вӑл. Пурне те сире паян хӗрӳллӗ салам. Валентин Ивановича ҫакӑнта пире ҫакӑн пек уяв йӗркелесе пама пултарнӑшӑн татах та ҫак уява малалла тӑсса пыма тӑрӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пире ман пурне те ҫакӑнта ларакан ҫынсене, уява килсе ҫитменнисене те, пурне те, пурне те, ял тӑрӑхӗн ҫыннисене, чӑваш халӑхне пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунас килет. Чи кирли ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра ырӑ сывлӑх. Валентин Ивановича ҫакӑнта, конечно, ӗнтӗ ял администрацийӗ ятӗнчен, ял халӑхӗнчен, ял поселени халӑхӗнчен питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тата ӗнтӗ пуҫ таяс килет ял халӑх умӗнче. Ял поселенийӗнчен, администрацийӗнчен пуҫ таятӑп эп. Вӑл ӗнтӗ пире урӑхла пурӑнма вӗрентет ҫак пурнӑҫра. Пӗлетчӗр, пурнӑҫ пирӗн ҫӑмӑл мар. Паянхи кун ӗнтӗ экономика кризисӗ вӑл пирӗн Раҫҫее те пырса тиврӗ. Анчах та пирӗн пархатарлӑ ҫынсем, пархатарлӑ Валентин Иванович пирӗн тӑрӑшать. Она-куна пӑхса тӑмасӑрах яла илемлетме вӑй хурать. Хӑвӑрах кураттӑр мӗн ӗҫ тунине, эп, конечно, ӗнтӗ шутласа тӑмастӑп. Чӑнах та, Валентин Иванович сире ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире ҫак уява йӗркелесе пынишӗн нумай кун-ҫул сире тав сӑмахӗ. Ну, ӗнтӗ халь, тӑванӑмӑрсем, атьӑр-ха чӑннипех те хамӑрӑн хисеплӗ Валентин Ивановича алӑ ҫупса микрофон патне чӗнер. Хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ тӑвансем, паян пирӗн ял кунне палӑртма килнӗ хӑнасем, сире пурне те паян Каткасси ял кунӗ ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Владимир Евгеньевич Егоров! Салам, хисеплӗ хӑнасем, каткассисем тата аякран килнӗ Каткассинче ҫуралса ӳснӗ яш-кӗрӗм. Чӑннипех те ҫанталӑкӗ ҫиллӗ пулин те, ну, чунра уявлӑх вылять, мӗншӗн тесен Ҫӗрпӳре ярмарка, ӗмӗрхи ярмарка пырать, кунта вара сирӗн ял кунӗ ҫак пӗрлешӳре. Мӗнле кӑмӑллӑ, ҫамрӑксем чылай, ача-пӑчасем волейбол, футбол выляҫҫӗ. Ку питӗ кӑмӑллӑ ӳсекен ӑру пур. Патвар каччӑсем ура ҫинче тӑраҫҫӗ ҫирӗппӗн. Апла пулсан пирӗн ял пӗтмест, ҫапла вӗт пурӑнать. Питсем пӗркеленнӗ кинемейсемпе асаттесем те кунта-ха. Вӗсем хӑйсен вӑхӑтӗнче сахал мар ҫак уй-хирте ӗҫленӗ, тырӑ вырнӑ, тырӑ ҫапнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсем ниме пӑхмасӑр ун чухнехи ҫамрӑксем тылра ӗҫленӗ. Паян вӗсем акӑ малти ретре лараҫ, хӑшӗсем кӑшт хыҫаларах. Ахальтен мар кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вӑл Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тунӑ ҫул. Ҫав ҫӗнтерӗве ҫывхартса килес тесе ҫак пирӗн сирӗн ял кинемейӗсем сахал мар тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн тесен вӑхчийӗ питӗ япӑх пулнӑ. Паян вара ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн каллех чӑваш ялӗ пӗчӗккӗн вӑй илсе пырать. Вӑй илме вара ялта ҫуралса ӳснӗ ачасем пулӑшаҫҫӗ. Вот, Валентин Иванович терӗмӗр эпир кашни ҫулах калатпӑр-ха, камӑн та пулин укҫа-тенкӗне хывмалла ялта ҫакӑн пек уяв пултӑр тесе. Чылайӑшӗ укҫине кӗсьене булавкӑпах ҫаклатса хураҫҫӗ, вӗсем кӑларма та хӑраҫҫӗ лайӑх ӗҫлекенсемех. Анчах та хӑш-пӗрисем акӑ Валентин Иванович пеккисем, кунта татах та пур-ха вӗсем, Федор тӑрать пире. Тата ыттисем хӑйсен укҫине халӑхшӑн, ялшӑн хӗрхенеҫҫӗ. Ав, халь сирӗн чиркӳ пекех часовня та ҫӗкленме тытӑнать. Кӗҫех унта кӗлле ҫӳреме пуҫлатӑр. Пирӗн паян енчен те совет самани вӑхӑтӗнче идеологи пулнӑ пулсан, мӗн ачаран парти таранах идеологипе ӳстернӗ пулсан, паян нимле идеологи те ҫук. Пӗр православи тӗн кӑна малалла тытса пырать халӑха. Эрех ӗҫекенсем чылай, вот вӗсене ӗнтӗ чиркӳ кӑшт ҫирӗплӗрех Турӑ тытса тӑрать, ӗненӳ тытса тӑрать. Паллах, пурнӑҫӑн хӑвачӗ вӑл хамӑрта. Хамӑра епле йӗркелетпӗр, ҫавӑн пек пулса пырать. Эпир паян ентешлӗхрен футбол мечӗкӗ илсе килнӗччӗ ҫамрӑксене выляма. Кӗҫех ӑна эпир сцена ҫинче парӑпӑр-ха. Уяв ячӗпе сире яланах ҫакӑн пек йӑл кулӑпа пурӑнӑр, ваттисене хисеплӗр, ҫамрӑксене малалла ҫул уҫса парӑр. Телей пултӑр, пурте пӗрле пурӑнар. Тавтапуҫ, Владимир Евгеньевич. Тӑванӑмӑрсем, ӗнер кӑна, ӗнер кӑна. Ҫӗрпӳ районӗн депутачӗсен пухӑвӗ Владимир Евгеньевич Егорова Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ гражданинӗ хисеплӗ ят парса чысланӑ. Айтӑр-ха ӑна чунтан чӗререн саламлар. Ну вот, халӗ сцена ҫинче икӗ ҫын тӑраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ гражданинӗсем. Пӗри вӑл Валентин Иванович, тепри вара Владимир Евгеньевич. Но Изран шутлӑр вӗсене пӗтӗмпе те вунпӗр-и-ха миҫе? 11. Вот вӑл халь 11-мӗш кӑна, 11 ҫынна кӑна параҫҫӗ ҫакӑн пек хисеплӗ ята. Ҫавӑнпа та чӑннипех те вӑл пысӑк ят тесе каласшӑн эпӗ. Ну, Юрий Аркадьевич, сире халӗ пӗр микрофон патне чӗнесшӗн, тархасшӑн. Хисеплӗрен те хисеплӗ ҫын, эсир ӑна пурте питӗ лайӑх пӗлетӗр. Хаклӑ хамӑр ялсем, хӑнасем, юлташсем, тӑвансем, сире пурне те ҫак хамӑрӑн ял кунӗ ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, килӗшӳ, ӑнлану пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек лайӑх пурӑннӑ ҫакӑнта уявра мӗнле, ытти кунсенче те пӗр-пӗринпе савӑнса, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе уна валли сире пурне те ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Эпӗ ӗнтӗ уява ахаль килмен. Пирӗн ҫакӑнта Ҫӗрпӳре «Поддержка согласия» кредитный кооператив пур. Ҫав кредитный кооперативра пирӗн яла ҫыннисем тоже. Мӗншӗн тесен вӗсене эпӗ паян хамран, хамӑр кооперативран пӑртак кӗтех парне парасшӑн. Вӑл пӗрремӗш Осипова Юлия Ивановна Ихабину. Ставобин пур-и Юлия Ивановна Осипова сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Сире парне кӗтет. Эпир, эпир вара тӑванӑмӑрсем алӑ ҫупса кӗтсе илер. Вӑл пирӗн панчен пӑрмах пире пулӑшса ӗҫлеме пулӑшса пырать. Николаева Валентина Николаевна. Валентина Николаевна сире чӗнетпӗр сцена ҫине. Курчу. Валентина Николаевна, те ҫырла ҫиме кайнӑ ӗнтӗ. Килет-и? А. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр тӑванӑмӑрсем. Роза Николаевна Петрова. Роза Николаевна Петрова. Тархасшӑн сире кунта чӗнетпӗр. Староста каскад питӗ хастар та маттур. Уяв ячӗпе пурне те. Ну, Апла пулсассӑн Валентин Иванович та тӑванӑмӑрсем парнесем хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та Валентин Иванович тархасшӑн микрофон патне. Андреева Галя, повар. Галина Андреева. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та тавах сире ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн. Сывлӑх пултӑрччӗ. Ефимова Люда. Людмила Ефимова. Алӑ ҫупса кӗтсе иле пӗр тӑванӑмӑрсем, хамӑр ялсене. Сывлӑх та телей пултӑрччӗ. Любичкина Люба. Любовь, юрату. Юратӑва кӗтсе илетпӗр алӑ ҫупса. Тавтапуҫ, тавтапуҫ хисеплӗ ертӳҫӗсене. Вӗсем ҫакӑн пек ертӳҫӗсем пулсассӑн чӑннипех те сирӗн мухтанмалли пур. Катькассисем, Ҫӗрпӳсем, ҫакӑн пек вӑйлӑ ҫынсем, вӑйлӑ ертӳҫӗсем пулсассӑн паянхи кун пирӗн хамӑрӑн та Чӑваш Республики Раҫҫейпе ну мӗнле каламалла та. Ни хыҫра мар, ни ытлашши малта мар, анчах та ҫирӗппӗн ура ҫинче тӑни пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин та калать. Ну, кӗркунне эпир пуҫлӑха суйлатпӑр, республика пуҫлӑхне, ҫавӑнпа та кирлӗ пек тӗвӗ тӗвӗлессе эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи кун эпир ҫирӗппӗн ура ҫинче, ҫирӗппӗн малалла пыратпӑр. Айтӑр-ха тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хамӑр ертӳҫӗсене сцена ҫинчен ӑсататпӑр. Ну, эпӗ вара, эпӗ вара сцена ҫине хамӑр ялсене чӗнетӗп. Хамӑр ялсем, вӗсемсӗр мӗнле уяв пултӑр-ха? Тархасшӑн. Таврана сӑнатӑп та куратӑп, ытарми хитре тӑван кӗтес. Каткасси ялне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм, пирӗн килес. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ялтишсем. Паянхи уяв ячӗпе сире саламлама, сирӗнпе пӗрле юрлама, ташлама, савӑнма хамӑр ял пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Эй, тӑванӑм, тӑсса яр, янра купӑс пӗрмине, тус-тӑван юрри юрлар, ташлар уяв ташшине. Ҫурхи тӗнче вӑраннӑ чух, хаваслӑ кун шӑраннӑ чух, тӑвансемпе пӗрлешнӗ чух, юратнӑ ял ҫӗкленнӗ чух чун савӑнать, чӗрем сикет, савнӑ ялӑм ҫинчен юрлассӑм килет. Юра, вдовы России. Ку юрра эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халаллатпӑр. Ҫук, мӑшӑрӑм, нихҫан, ӗмӗрне те ӗненмӗп эсӗ икӗ куҫна ют ҫӗрте хупнине. Комиссар ҫыруне йӑнӑшпа кӑна ҫырнӑ вӑл, эп пӗлеп вӑрҫӑра ун пекки пулнине. Вӑрман ӑшши, хӗвел ӑшши, тӑван кӗтни, тӑван савни, тӑван телей, ырӑ сунни нихҫан та пулмӗ ытлашши. Ай юрлар-ха пӗрле, ай савнар, ял уявӗ паян савӑнар, ҫирӗп сывлӑх пӗр-пӗрне сунар, ӗмӗр ҫапла туслӑ пурӑнар. Тӑванпа кӑна, тӑванпа кӑна эп ҫӗрме пуян. Тӑвана курса мухтанам паян. Тӑвана шанса пурӑнам ыран. Тӑвана сунам, сывӑ пул ялан. Эс пуртан, тӑван, пурнӑҫӑм кал-кал. Эс пуртан, тӑван, усӑнмасть ман ал. Эс пуртан, тӑван, юррӑм ян та ян. Эс пуртан, тӑван, ташшӑм пит аван. Ҫитнӗ вӑхӑт пит хӑвӑрт иртет, ак сирӗнпе уйрӑлма та вӑхӑт ҫитет. Телей, юрату, ырлӑх-сывлӑх сунаҫҫӗ сире хамӑр ял пултарулӑх ушкӑнӗ. Пире ертсе пыракан Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Иосиф Александров. Пултарулӑх ушкӑн солисткисем Надежда Андреева, Альбина Иванова, Вероника Андреева, Галина Иванова, Наташа Андреева и паллах эпӗ Любовь Андреева. Тепре тӗл пуличчен! Чӑнни, чӑннипех те маттурсем хамӑр ялсем. Тавах Иосиф Александрова ҫакӑн пек лайӑх ушкӑн йӗркелесе тӗлӗнмелле вӑйлӑ репертуар вӗсен, питӗ хитре юрлаҫҫӗ пикесем. Ҫавӑнпа та пысӑк ӑнӑҫусем сунатпӑр малашне те хамӑр ялсене. Ну, тӑванӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем, Владимир Евгеньевич Егоров сцена ҫинчен каларӗ ӗнтӗ, вӑл парне илсе килтӗм терӗ. Ҫавӑнпа та вӑл парнене часрах тыттарасшӑн. Пӑхатӑп та ҫамрӑксем лере хӑпартнӑ шар пеккипе выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир футбол чӑн-чӑн сӑран футбол илсе килес терӗмӗр. Леш ачисем ентешлӗхӗн ачисем таҫта ярмаркӑра ҫухалса ҫӳренӗ эп калаҫнӑ чух. Халь вӑл аран-аран шыраса тупнӑ, эп вӗсене кунта чӗнесшӗн. Пӗри вӑл Порфирьев Сергей Дмитриевич. Вӑл мӗнле ялтанччӗ-ха? Мамлекассинчен тата пирӗн Тивӗшрен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Лев Николаевич Никитин. Вӗсем пирӗн ентешре питӗ хастар ӗҫлекенсем. Вот футболне илме такама чӗнес патӗнче кунта, мечӗкне пӳскӗч илме. Кам-ши пултаруллӑ пулас спортсмен, футболист? Валентин Иванович. Ну, аккусене итлесе пар-ха, калаҫма пӗлеҫҫӗ вӗсем. Хаклӑ юлташсем, хаклӑ тӑвансем, хамӑр ялсем, хамӑр ентешсем. Сире ҫакӑн пек пысӑк праздник ячӗпе питӗ пысӑк салам калас килет. Эп Амликасси каччи, Шупашкар районӗпе юнашар пирӗн ял ларать, Янгорчино Малоянгорчино поселени. Мана Сергей ятлӑ чӗнеҫҫӗ. Цивильскинче эпир ӗҫ вырӑнӗ тытса тӑратпӑр. Фабрика пирӗн ятлӑ. Александрова пӗр гармони. Ну, мӗн калас килет? Сире пурне те пысӑк праздник ячӗпе салам калас килет. И хам та футболист. Сирӗн ҫакӑнта ҫак уҫлӑхра Яланах ҫамрӑксем, ваттисем, вӗттисем пурте футбол выляса тӑччӑр. Ҫак мечӗке пама ҫамрӑк каччӑна чӗнесшӗн. Ҫамрӑк, ҫамрӑк. Эп саламлакансен хушшинче тоже хӑпарса тӑтӑм. Сире тепӗр хут саламласшӑн ҫакӑн пек пысӑк праздникпа. Яланах ҫавӑн пек пуҫтармалла пултӑр. Вот тавтапуҫ, ҫавӑн пек хастарсем пирӗн ентешлӗхре тытӑнса тӑраҫҫӗ те. Тавтапуҫ, Владимир Евгеньевич, тавтапуҫ хастар чӑваш каччисене. Ну, мечӗк пулни вӑл чӑннипех те аван. Эпир хамӑр та аслӑраххисем мӗн пӗчӗкрен футбол выляса, волейбол выляса ҫитӗннӗ-ҫке-ха. Вот тӗнче шайӗпе пирӗн чӑвашран пирӗн хамӑрӑн футболист та пур. Сӑмах май каласассӑн, футбол пӑхакансем пӗлеҫҫӗ пуль. Игнашевич текен хушамата илтнӗ, илтнӗ пулех тесе шутлатӑп эпӗ, кам футбола юратать. Вот вӑл чӑваш каччи вӑл, амӑшӗ вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнче, пӗчӗккӗ чух вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнче ялта ҫитӗннӗскер, халь ӗнтӗ пӗтӗм тӗнчипе паллӑ футболист. Ҫавнашкал паллӑ футболист Катькасси ялӗнче тухасса та эпир шанатпӑр. Ӑнӑҫу пултӑр, мухтав пултӑр Катькасси ялӗн. каччисемпе хӗрӗсене. Ну, тӑванӑмӑрсем, халь ӗнтӗ эпӗ, ну, мӗнле уяв вӑл, мӗнле уяв вӑл чӑваш, чӑваш ташшисӗр. Чӑваш патшалӑх академиллӗ юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем пирӗн уява килсе ҫитрӗҫ. Талисман ушкӑн кӗтсе илӗр. Чӳречине яри те уҫса ярӑр, Итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай урине. Итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай урине. Атя уҫса яр, умне пырса лар, Сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар. Сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар. Чӗнтӗрлӗ те хӑп-хӑран айкӑртесе, Тӑпӑртатан турлашине тӑварса яр. Тӑпӑртатан турлашине тавӑрса яр. Тӑварса яр, сӗллине пар, Инҫе ҫула каймаллине мансан кайӑр. Инҫе ҫула каймаллине мансан кайӑр. Тӑван патне хӑнана хай килсессӗн, кӗрекере ларса та ай савӑнар. Кӗрекере ларса та ай савӑнар. Ларса савӑнар, туслӑ калаҫар, ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Ларса савӑнар, туслӑ калаҫар, ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Талисман ташӑ ушкӑнӗ. Тавах, тавах хисеплӗ артистсене. Ну, вӗсем татах пире ытти халӑхсен ташшисемпе те савӑнтарӗҫ-ха. Пирӗн уяв тин кӑна пуҫланчӗ. Ҫавӑнпа та, ну, тӑванӑмӑрсем, эп сире мӗн каласшӑн ӗнтӗ. Чӑнах та кӑҫалхи ҫул тӗрлӗрен уявсемпе пуяв. Чи пысӑк уяв вӑл, паллах ӗнтӗ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗ. Ӑна эпир пӗтӗм тӗнче курмалла уявларӑмӑр. Ну, савӑнтараканӗ, паллах ӗнтӗ, пӗтӗм Раҫҫейӗпе кашни, кашни хулара. Кашни ялта вӑрҫӑра вилнисен, пуҫне хунисен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе, портречӗсемпе уява тухни чуна пырса тивмелли самант. Эсир манпа килӗшетӗрех пулӗ тетӗп. Ну, паллах, вӑл кӑҫалхи ҫул тӑван Чӑваш Республики 95 ҫул тултарни. Ҫавӑн пекех кӑҫал тата эпир литература, ну, кӗнеке вуламасӑр мӗнле пурнӑҫ пултӑр-ха ӗнтӗ? Эпир пӗтӗмпех ыррине кӗнекесенчен илетпӗр-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та ачасем те кӗнекесене ытларах юратчӑр. Халь ӗнтӗ, паллах, ытларах компьютер умӗнче, планшет умӗнче лартма юратаҫҫӗ вӗсем. Сахалтарах, сахалтарах лартӑр эсир. Ашшӗ-амӑшӗсем, асламӑшӗ, аслашшӗсем, кукамай, кукаҫисем. Вӗсене ытларах урама кӑларса яр. Урамра выляччӑр, чупчӑр, мечӗк хӑвалаччӑр. Ҫавӑн чухне вӗсем сывӑ, маттур ачасем пулса ҫитӗнӗҫ. Ну, тата, паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑваш классикӗ Константин Васильевич Иванов юбилейӗ. Нарспи поэма авторӗ. Ӑна ӗнтӗ эпир чӑнах та Раҫҫейӗпех паллӑ турӑмӑр ку уява. Ну, Нарспипе Сетнер вӑл кашни ҫыншӑн вӑл мӗн пӗчӗкрен эпир аслисем те ҫавнах калама пултараҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен пире илӗртсе тӑракан чӑннипех те пысӑк юрату тесе каласшӑн. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫавӑнпа та пирӗн артистсем ытларах юратӑва халалласа юрлаҫҫӗ. Халӗ те пирӗн уява Алексей Шадриков килсе ҫитрӗ, хӑйӗн юррисене парнелӗ. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр Алексей Шадриков! Ҫутӑ кӗмӗл уйӑх пек манӑн пулаясчӗ, Хӑмӑр пӗлӗт хушшипе шуса ҫуталасчӗ, Лӑпкӑ ирсенче ҫӑл патне тухасчӗ, Унӑн тӗкӗрӗ ҫинче сан сӑнна курасчӗ. Лӑпкӑ ирсенче ҫӑл патне тухасчӗ, Унӑн тӗкӗрӗ ҫинче сан сӑнна курасчӗ. Шурӑ юр пӗрчи пулса манӑн вӗлкӗшесчӗ, Савни куҫ харши ҫине ларса ирӗлесчӗ, Вӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, Чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ. Вӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, Чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ. Сывлӑмикне улӑхра савнине курасчӗ, Утӑ ҫунӑ вӑхӑтра юнашар утасчӗ, Чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, Пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, Пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, Пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, Пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Спасибо. Тавтапуҫ. Пӗрлех Василий Жаккине пуҫласа уява чунтан чӗререн саламлатӑп. Телей пултӑр, ӑнӑҫу нумаях уявалла. Пулнӑ вӑхӑтсем. Каҫ енне сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать, Ял урамӗ чӗнтӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен кӗвентепе сар хӗр хӑпарать, Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑр чирпе хура лаши ӗрӗхсе чупать, Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫумар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант, Пӗтри те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать, Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Спасибо. Тавтапуҫ. Алексей Шадриков тата тепӗр пулас артист сцена ҫинче. Ку чӑн-чӑн пулас артист. Ӑна манран диск в подарок пулать. Вот, вот ятне ыйтса пӗлер-ха, вӑл ятне калама пӗлет-ши? Эс чӑваш-и вырӑс-и? Кил-ха кунта. Мӗн ятлӑ эс? Мӗн ятлӑ? Как тебя зовут? Вӑтанать. Ну, Юря, вӑл тӗлӗнмелле маттур чӑваш йӗкӗчӗ пулса ҫитӗнессе эпир шанатпӑр. Пӗр вӑхӑтра икӗ, эп ун пеккине курман-ха, икӗ машинпала ҫӳрет вӑл. А, тархасшӑн. Кил кунта, шӑллӑм! Ана микрофон кирлӗ-ха, юрласшӑн пулмалла. Алексей Шадриков маттур чӑваш йӗкӗтне парне парать. Маттур. Алексей Шадриков пек маттур артист пулмалла пултӑр санӑн. Ну, тӑванӑмӑрсем, хамӑр уява малалла тӑсатпӑр. Но хамӑр ялсем ҫакӑнта сцена ҫине тухрӗҫ те, хамӑр ялсем ушкӑн пирки калатӑп. Но тӗлӗнмелле хитре вӗт-ха, мӗн тери илемлӗ пирӗн чӑваш, чӑваш пикисем. Кӑна эп кӑна каламастӑп, тӑвансем. Кӑна пӗтӗм Раҫҫейӗпех калаҫҫӗ, Чӑвашра чи хитре пикесем тесе. Тавах сире, чӑваш пикисем, тавах сире, аннесем, ҫакӑн пек маттур хӗрсем, каччӑсем ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ҫавна кӑна каласа хӑварас килет. Вот хӑвӑр ачӑрсене малашне, ну эп шансах тӑратӑп, Катькасси ял уявӗ вӑл кашни ҫулах пуласса ӗнтӗ йӑлана кӗрсе пытӑрччӗ, мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех пултӑрччӗ. Хӑвӑр ачӑрсене аякра пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн та вӗсене калама тӑрӑшӑр. Ял кунне килмелле тесе ку вӑл сӑваплӑ уяв. Уйрӑмах вӑл уйрӑлса тӑрать ытти уявсенчен. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче, паллах ӗнтӗ, сирӗн ачӑрсем, мӑнукӑрсем ҫак уҫланкӑра ҫырла ҫисе савӑнса пӗрле пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Ну, халь ӗнтӗ илемлӗ чӑваш пикисене Хурӑнташ ятлӑ дуэта чӗнесшӗн. Тархасшӑн Оксанӑпа Анастасия. Ӑҫта эсир, хӗрсем? Тархасшӑн, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр вӗсене. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Алтӑр ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр. Яланах пире ҫӳлтӳперен пӑхса тӑтӑр. Кайрӑмӑр, туссем, сирӗнпе пӗрле хурӑнташ ушкӑн Алтӑр ҫӑлтӑр. Алӑрсене ҫӳлере ҫӳлере тӑванӑмӑрсем. Ҫӑлтӑр, ҫӑлтӑр. Пурте пӗрле! Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тавах Оксанӑпа Анастасийӑна, вӗсем пире татах та савӑнтарӗҫ-ха. Ну, кун пек маттур чӑваш пикисем хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, маттур чӑваш йӗкӗчӗ сцена ҫине тухмалла. Апла пулсан, кӗсилер Данила Ленский! Ну, мені ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Добрый день, друзья! Ой, кун пек кайма ҫинчен. Тепӗр хутчен ырӑ кун пултӑр! Ну, малтанах ман тӗрӗслесе пӑхас килет, мӗнле ҫынсем ҫакӑнта лараҫҫӗ. Ҫак залра телейлӗ ҫынсем пур-и? Кам телейлӗ, алӑ ҫупӑр-ха. О, пурне те зарплата панӑ. Ага, савӑнтарать. Халӗ тата хытӑрах алӑ ҫупӑр-ха, кам Ҫӗрпӳ районне юратать? Халӗ вара тата хытӑрах алӑ ҫупӑр, камӑн любовник пур. О, лекрӗҫ, молодцы. Но минех, тӑванӑмӑрсем, сире пурне те уяв ячӗпе, ну и паллах, пур уяв та чӑваш халӑх юрӑсӑр пулма пултараймасть. Апла пулсассӑн, сире валли паян ҫакӑнта ленкӗр-ленкӗр тӳлевсӗр, бесплатно, ҫавӑнпа та ташлама тухма пултаратӑр. Маэстро музыку кайрӑмӑр ҫурхи вӑрманта. Кам манпа хытӑрах юрлать, ҫавна главный приз сысна ҫури пулать. Кайрӑмӑр, ой! Алӑ. курмасть ҫав япӑх ҫын. Пурте пӗрле пӗр-пӗрне алӑ ҫупса кӑтартатпӑр. Опа! Эй! Веселее, друзья! Илтместпӗр хаваслӑрах! Опа! Опа! Вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси ян каять. Ҫурт-йӗршӗ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурт-йӗршӗ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Алӑсемпе, опа, уяв ӗҫмесен! Зажигаем с праздником! Ах, паян сана куртӑм вӑйӑра, куҫусем те сан йӑл кулаҫ кӑна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑнланатма, ӑнланатма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑнланатма, ӑнланатма кирлӗ мар. Вот ҫапла, молодцы! Опа! Давай, танцор диско, танцуй. Опа! Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ҫуркемшӗ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫуркемшӗ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Вот ҫапла! Алӑсемпе каласра! Опа! Спасибо, тавтапуҫ! Ну, тӑванӑмӑрсем, кун чухлӗ чечек эп нихӑҫан та курман. Тавтапуҫ сире паян пире чечексем панӑшӑн, тавтапуҫ кукӑль пӗҫерсе килнӗшӗн, тавтапуҫ, паллах, алӑ ҫупнӑшӑн. Ну, тӑванӑмӑрсем, пӗлетӗр-и, ӗнер мар виҫӗм кун эпӗ Мускавран килтӗм, унта юрӑҫсен конкурсӗнче хутшӑнтӑм, унта мана иккӗмӗш вырӑн пачӗҫ. Аха, анчах та юрлаканӗсем те иккӗн кӑна пулнӑ. Аха. Ну, тӑванӑмӑрсем, сире уяв ячӗпе пӑхатӑп та ҫакӑнта мӗн чул хитре майрасем апла пулсассӑн. Тепӗр юрӑ ҫакӑнта ларакан, тӑракан хӗрсем валли, девушки, дамы для вас. Пан Стас Михайлов ҫитеймерӗ, зато эп кунта. Поехали. Маэстро музыку. Айтӑр алӑсене пурне те пурте ҫӳлелле ҫӗклетпӗр. Поднимаем руки вверх. И кӑштах шавласа илетпӗр. Пошумим! Руки! В моей судьбе есть только ты. Одна любовь и боль моя. С тобой повстречались мы. на радость, то ли на беду. Ты знаешь, что я тебя одну люблю. Ты знаешь, что я тебя одну. Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для тебя, лишь для тебя горят на небе звезды для тебя, безумный мир наш создан для тебя, живу я под солнцем для тебя, лишь для тебя, живу я под солнцем для тебя. Выше руки! Играя с волнами судьбы, Плывем два белых корабля. Надежды, счастья и любви Пошлет нам небо паруса. Мы так хотим в океане мечты Остров свой найти. Остров свой найти. Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для тебя, лишь для тебя горят на небе звезды для тебя, безумный мир наш создан для тебя, живу я под солнцем для тебя, лишь для тебя, живу я под солнцем для тебя. Хӗрарӑмсем эсир кунта паян девушки, дамы, выше руки! Спасибо, уяв ячӗпе сире, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сире сунатпӑр. Сцена ҫинче Стас Мамбарга, Данила Ленский пулчӗ. Данила, ан васка, ан васка. Эсӗ пуҫламӑшӗнчех каларӑн, манӑн сысна ҫури пур тесе лайӑх ташлакан валли. Кунта иккӗн лайӑх ташларӗҫ. Кай, сысна ҫури патне, илсе кил кунта. Сцена ҫинче... Ну, сысна ҫури вырӑнне пӗр тиссем паратпӑр тархасшӑн-ха. Алӑ ҫупа пар, алӑ ҫупа пар. Маттур ташӑҫӑсене. Тавах. С праздником, уяв ячӗпе! Вӗсем пирӗн пуласлӑх вӗт, тӑванӑмӑрсем. Вӗсем савӑнтараҫҫӗ ҫакӑн пек сцена ҫине тухнишӗн те эпир савӑнатпӑр, ҫакӑнта ҫӳренишӗн те, вон мечӗксемпе вылянишӗн те савӑнатпӑр. Лайӑх вӗренес пулать, хыттӑнам пӑхман ҫине, лайӑх вӗренес пулать, аттусан виҫҫӗ пӗрре виҫҫӗ тухнӑ тесе каларӗ. Сана калап. Ҫук-и? О, апла суйрӗ. Ма суйрӑн эс апла пулсассӑн? Вӑл суйрӗ, вӑл каларӗ. Унпа калаҫса ил-ха пӑртак. Ну, тӑванӑмӑрсем, хамӑр уява малалла тӑсатпӑр. Чӑнах та, Чӑваш ҫӗршывӗ вӑл чи тӑнӑҫлӑ ҫӗршывсенчен пӗри Раҫҫейре. Пирӗн республикӑра 100 ытла халӑх, тӗрлӗрен нациллӗ халӑхсем пурӑнаҫҫӗ, туслӑн пурӑнатпӑр. Нихӑҫан та илтмен эпир пайланине. Кусем тутарсем, кусем вырӑссем, кусем ирҫесем тесе яланах эпир пӗр ҫемьери пек туслӑн пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ пирӗн уяв сцени ҫине тутар ташшипе пирӗн артистсем тухсассӑн эсир кӑмӑллах пулатӑр пулӗ тетӗп. Атьӑр-ха, алӑ ҫупса кӗтселер Чӑваш патшалӑх академиллӗ юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсене. Ачасем, сире та кунта халӗ мӗн тума пултараҫҫӗ, чӑрмантарма пултараҫҫӗ. Кашт айккинерех юрать кайран вара тухатӑр. Юрланӑ чухне тухатӑр. Акӑпланатпӑр та кунта ташлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Юрать, атя-тя-тя, ой, машини кӑшкӑрать тата. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр артистсене, ташӑҫӑсене. Юман ташӑ ушкӑнӗ пулчӗ пирӗн уявра, тӑванӑмӑрсем. О, кони, кони, кони. Юрласшӑн пуль-ха та ӗнтӗ. Ыратать-и, иртсе каять, авланиччен тӳрленет теҫҫӗ. Часах авланмалли вӑхӑт ҫитет сан. Вӑт ҫавӑн пек вӑхӑт иртет вӑл, тӑванӑмӑрсем. Но чӑнах та ӗнтӗ хамӑн шухӑша малалла тӑсса ҫакӑн пек калас килет. Пирӗн Чӑвашра ӗнтӗ эпир тӗне кӗнӗ чӑвашсем, тӗне кӗмен чӑвашсем те пур, мӑсӑльмансем пур, еврей хӑйсен тӗнӗ вӗсен. Ҫавӑнпа та Турӑ, эпир Турӑ, пирӗн пурнӑҫ вӑл Турӑ аллинче, ҫавӑнпа та Турра нихӑҫан та манас марччӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ кӑна мӗншӗн калатӑп, мӗншӗн тесен Валентин Иванович тата тепӗр сӑваплӑ ӗҫ тӑвать вӗт-ха. Но тӗлӗнсе ҫитереймест эпӗ унӑн чун хавалӗнчен, унӑн кӑмӑлӗнчен. Вӑл анлӑн шухӑшлакан ҫын вӑл. Иртнине те, малашлӑха та, паянхине те пӗр тӗвве тӗвӗлесе пирӗн пурнӑҫа йӗркелесе пыма тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та, тӑванӑмӑрсем, акӑ куратпӑр чи сӑваплӑ вырӑнта тепӗр тепӗр пысӑк палӑк вӑл. Пӗтӗм вӑл хӑйне валли мар вӗт вӑл ӑна, ӑна халӑх валли, сире валли чиркӳ ҫавӑнта тума пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр хут тав тӑвар ӑна алӑ ҫупса ӑна Турӑ сывлӑх патӑрччӗ. Турӑ вара пирӗнпе яланах пӗрле пулӗ, енчен те эпир хамӑр чунри кӑмӑла, ӑшӑлӑха, чунлӑха, ырӑлӑха упраса хӑварсан. Ҫакна эпир вӑл чӑваш тени вӑл яланах ҫак ырӑ енсемпе паллӑ пулнӑ мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех, мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех ҫавӑн пек пултӑрччӗ. Ну, тӑванӑмӑрсем, хамӑр уява малалла тӑснӑ май, халь эпӗ каччӑсем, каччӑсем, каллех кунта ташлакансем тухаҫҫӗ. Атя-ха, айккинерех пӑрӑнар ҫавӑнтарах, юрать-и? Айккинерех пӑрӑнар. А, чапла маттурсем. Вот. Машине, машине Ильха тут таптаса кайнӑ та хӑратӑп машина айне пуласран. Ну, Чӑваш патшалӑх филармонийӗн артисткисем Дуняша Стайл сирӗн умӑрта тепӗр хут кӗтсе илӗр тархасшӑн. С праздником, дорогие друзья! Веселее! Думала, нагадала, милого целовала Марья краса, длинна коса. Зорька и все, что было, молодцу подарила кари глаза, слезы роса. Ой, глубока криница, ой, холодна водица, девица, красавица. Тень, тень над водою, под луной молодою, за зеленой листвою мы с тобою. Лесом полем гуляла ласточкою, летала девица, завлекала, зажигала. Тень, тень над водою, под луной молодою, за зеленой листвою мы с тобою. Лесом полем гуляла ласточкою, летала девица, завлекала, зажигала. Ой, далеко-далеко, ой, высоко-высоко, там за горой, там за крутой. Счастье не разглядела, птицею улетела за облака. Время река. Ой, глубока криница, ой, холодна водица, девица, красавица. Тень, тень над водою, под луной молодою, за зеленой листвою мы с тобою. Лесом полем гуляла ласточка и влетала девица, завлекала, зажигала. Тень, тень над водою, под луной молодою, за зеленой листвою мы с тобою. Лесом полем гуляла ласточка и улетала девица, завлекала, зажигала. Ой, дали мои, дали ветрами колыхали длинну косу, милу красу. Ой, да пойду по свету, как за зимою в лето я за тобой, суженый мой. Ой, глубока криница, ой, холодна водица, девица, красавица. Тень, тень над водою, под луной молодою, за зеленой листвою мы с тобою. Лесом полем завлекала, зажигала. Тень, тень над водою, под луной молодою, за зеленой листвою мы с тобою. Лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. Тень, тень над водою. Спасибо большое! Как ваше настроение? Мы вас не слышим. Как настроение? Замечательно. Ну что ж, продолжаем. Танцуем и поем вместе с нами. Веселее, друзья, веселее! Где ваши ручки? Эй! С праздником! Я загрущу, ну а ты рассмеешься по-разному. Все с тобою у нас. Знаю, ко мне все равно ты вернешься, хоть мне нелегко в разлуке сейчас. Быстро закрутилась, не верите, но только все равно я огонь, ты вода, где слова, там песня, там где ты, там и я, словно тень и свет. Я огонь, ты вода, но опять мы вместе там, где ты, там и я, хочешь или нет, хочешь или нет. Нет между нами ни грусти, ни боли ведет за собой нас ниточка нить. Пусть далеко ты, но все в нашей воле, а значит с тобой нас не разлучить. Быстро закрутилась, не верите, но только все равно я огонь, ты вода, где слова, там песня, там где ты, там и я, словно тень и свет. Я огонь, ты вода, но опять мы вместе там, где ты, там и я, хочешь или нет. Я огонь, ты вода, где слова, там песня, там где ты, там и я, словно тень и свет. Я огонь, ты вода, но опять мы вместе там, где ты, там и я, хочешь или нет, хочешь или нет. А теперь поднимем ручки наверх и поаплодируем сами себе. Молодцы! Вместе мы пройдем огонь и воду, Снова приведу все пути домой. Отпустил меня ты на свободу, Только все равно ты всегда со мной. Я огонь, ты вода, где слова, там песня, там где ты, там и я, словно тень и свет. Я огонь, ты вода, но опять мы вместе там, где ты, там и я, хочешь или нет. Я огонь, ты вода, где слова, там песня, там где ты, там и я, словно тень и свет. Я огонь, ты вода, но опять мы вместе там, где ты, там и я, хочешь или нет, хочешь или нет. Спасибо, дорогие друзья! С праздником вас! Тавтапуҫ илемлӗ пикесене. Ну, тӑванӑмӑрсем, иртнӗ ҫул уявра ҫакӑнта пӗр пӗчӗк ача тухнӑ, час тӑватӑр-и? Вӑл вара ӗнтӗ илемлӗ фильм ӳкеретпӗр тесе каланӑччӗ. Вӑл тӗп роле вылянӑччӗ ӗнтӗ. Вот ҫав илемлӗ фильм тухнӑ. Вӑл ҫӗнӗ шӑпӑр, ҫӗнӗлле шӑлать ятлӑ. Ҫавӑнпа та кам курман, илсе туянма пултаратӑр, туянса пӑхма пултаратӑр эсир вӑл фильма. Мӗншӗн тесессӗн унта сирӗн Катькасси ял урамӗсем те, ҫул сарнисем те, Валентин Иванович та, сирӗн ял ҫыннисем те, Пӑваркасси ҫыннисем те питӗ нумай унта выляканӗсем. Пӗтӗм Эсир талантлӑ халӑх, ҫав тери маттур халӑх, ҫавӑн пек пултӑрччӗ те малашне те Турӑ пулӑшса пытӑрччӗ сире сывлӑх патӑрччӗ. Но эп Эп сире мӗн каласшӑн? Данила Ленский кунта леш Стас Михайлов ранда ҫӳлерех татах юрласа пачӗ-ҫке юрине. Ҫав вӑл хӑйӗн машинине сысна ҫурисене кӑна мар, такасем те лартса килнӗ. Ҫавӑнпа та ҫав такадӑсене валеҫсе парасшӑн вӑл. Темӗнле конкурс ирттересшӗн. Атӑр-ха, кӗтсе илер ӑна. Данила Ленский. Ну, минех тӑванӑмӑрсем тепӗр кун, тепӗр хут пурне те ырӑ кун пултӑр. Халь конкурс пулать. Кам конкурсра хутшӑнать, ҫавсене пурне те парнесем паратпӑр. Диск. Халь акунта вӗсем. Халь пире пилӗк ҫын кирлӗ. Тархасшӑн тухӑр. Пилӗк ҫын. О, давай, двоечник тух. Ага. Ага. Так, эсир иккӗмӗш пулатӑр, тухӑр. Все равно проиграете, выходите. Давайте, да выходите, пар не понимать делать, давай. Тух сцена ҫине, давай, давай. Так, иккӗ пулчӗ, ага. Тата виҫҫӗ кирлӗ тархасшӑн, алӑсем ӑҫта сирӗн? О, давай, главный бухгалтер, выходи, делай. Тӑвӑлнӑ ал ҫупа пӗр тархасшӑн виҫ. Сцена ҫине, ух, по-русски, да? На сцену поднимайтесь, пока, да, поднимай. На сцену поднимайтесь и все, вот, с молодым человеком. Так, тӑхлачӗ ух, тархасшӑн, тархасшӑн. Тата иккӗ кирлӗ, по блату тархасшӑн, тата икӗ ҫын. Ага. Давай, давай, давай. Ну все, пиллӗк пулчӗ. Юрать. Халь ряда тӑрӑха паллашатпӑр сирӗнпе тархасшӑн кунта патнерех, патнерех, поближе. Хитре ряда тӑрӑх халь паллашатпӑр. Так, участница под номером один, пӗрремӗш участница эсир мӗн ятлӑ? Эпӗ Светлана. Света эсир мӗн ятлӑ? А, Света. Светӑна ал ҫупа пар. Ага. Так, эсир мӗн ятлӑ? Валентина. Иккӗмӗш участница Валентина почти Кузнецова. Она да ал ҫупа пар. Так, главный двоечник, главный бандит. Ага. Сергей. Серега, Серега, тогда? Ростислав. Ростислав. Роберт. Роберт, ага, молодец, Роберт. Халь тӑванӑмӑрсем, все очень просто. Халь пирӗн диджей сире чӑваш ташши ярса парать. Эсир пӗрерӗншӗн кула тухатӑр та чӑваш ташши ташлатӑр. Кам лайӑхрах чӑваш ташши ташлать, ҫав ҫӗнтерет. Эсир пӗрремӗш. Сирӗн 30 секунд тархасшӑн. Пӗр утӑм малалла. Чӑваш ташши, кайрӑмӑр, поехали! Кайрӑмӑр, чӑваш ташши! Пӗрерӗншерӗн, пӗрерӗншӗн, Валя, успокойся. Давай! Ҫанталла пӑхӑр. Вот молодец! Тата 20 секунд юлчӗ, чӑваш ташши ташлатпӑр. Браво, молодец! Алӑсемпе тӑванӑмӑрсем хавасрах чӑваш ташши! Все, тавтапуҫ, тавтапуҫ, вӑхӑт пӗтрӗ. Все, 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 все. Молодец, ку хатӗрленсе килнӗ. Чӗрепе репетици тунӑ. Ан кайӑр, кунта тӑрӑр. Так, иккӗмӗш участница Валентина чӑваш ташши ташлать. Кайрӑмӑр. Давай, Валя! Валентина, ташламалла, юрламалла мар. Алӑсемпе Валентина пулӑшатпӑр. Молодец, Валя, супер, супер, саламлатпӑр, питӗ маттур. Юрлатӑр та, ташлатӑр та. Халя, виҫҫӗмӗш участник, Сергей, давай, брейк-данс, чӑваш ташши. Вот Сережа маттур. Вот Сергей, давай. Сергей ал ҫупа пар. Молодец, Сергей, супер, браво! Тата вунӑ секунд, Сергей. Спасибо, спасибо. Сергей, молодец, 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 Сергей. А, Сергей, эсӗ, эсӗ хӑш класра вӗренетӗн? Миҫемӗш класра? Тӑваттӑмӗш. Тӑваттӑмӗш, а, саспалли? Пилӗкне катӑк. Пилӗкмӗшне кать. А, классный руководительница кунта Иваян? Шупка, ну курмарӗ, ладно. Так, ну, Ростислав халь ташлай. Давай, Ростислав. Оба! Пултаруллӑ тӑк пултаруллӑ. Молодец, Ростислав. Молодец, супер! Давай, давай, Ростислав! Чӑваш ташшине яравар! Молодец, Ростислав, сидеть, сидеть, успокойся, сидеть. Так, ну и юлашки участник, самый крутой. Оба-на! Спасибо, маттур, молодец. Ну, тӑванӑмӑрсем, халӗ эпӗ секретарша пулатӑп, эсир жюри пулатӑр. А кӑш участникӗ сире ытларах килӗшрӗ, ҫавӑншӑн алӑ ҫупатпӑр. Пӗрремӗш участница, алӑ ҫупатпӑр. Нормально, молодец. Иккӗмӗш участница Валентина. О, кӗсем ялӗпех килнӗ, молодцы. Ага, каялла. Так, Сергей алӑ ҫупа пар. Нормально. Ростислав! Супер. И юлашки суперзвезда. О, сана пӗрремӗш вырӑн параппар. Так, сана чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсенчен диск парнелеппӗр. Анюран 300 рублей кайса ил. Бесплатно шутлетӗп, давай. Ну, а тӑванӑмӑрсем, так, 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 эсир тӑваттӑн юлтӑр. Сире иккӗмӗш вырӑншӑн пӗр диск, кайран записать тӑватӑр та итлетӗр иккен. Все, давайте, до свидания. Вот, хӗрсем, сире вара тоже иккӗмӗш вырӑн. Все. Ҫакӑнта халь Алексей Шадриков тухать. Сирӗн унпа пӗрле ташламалла, подтанцовка. Ага. Шӳтлетӗп, сире те дисем. Тавтапуҫ, молодцы! Спасибо, да. Вот ҫавӑн пек конкурссенче кам хутшӑнать, пурне те диссем парне. Тепре тӗл пулччен! Тавтапуҫ. Ну, тӑванӑмӑрсем, хӑрама кирлӗ мар. Эпир чӑвашсем, эпир ҫумӑр ҫунине те кӑмӑллатпӑр, хӗвел пӑхнине те чӑтса ирттеретпӗр, хытӑ хӗртнине те. Ҫил-тӑман пулсассӑн та, юр ҫусассӑн та эпир савӑнма пӗлетпӗр. Мӗншӗн тесен пире ӑна Турри парнелет. Алексей Шадриков, вӑл нимрен те хӑрамасть, курӑр. Сирӗн умӑрта Алюш кӗтсе илер. Такӑрлатрӑм сан чӗрӳ патне Чечексем хурса сукмак Эх, аван-ҫке иккӗн каҫхине Хулран хул тытса утма Эс мана савни тесессӗн Эпӗ те ҫаплах чӗнем Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем Эс мана савни тесессӗн Эпӗ те ҫаплах чӗнем Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ, Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Такӑрлатрӑм сан чӗрӳ патне, Юрӑсем ҫырса сукмак. Ҫырла евӗр хӗрлӗ сӑн-питне, Хатӗр пин хут чуп тума. Эс мана савни тесессӗн, Эпӗ те ҫаплах чӗнем. Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ, Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Эс мана савни тесессӗн, Эпӗ те ҫаплах чӗнем. Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ, Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Такӑрлатрӑм сан чӗрӳ патне Туйӑма кӗртсе сукмак Хамӑр чӗртнӗ юрату вутне Тӑрӑш ӗмӗр упрама. Эс мана савни тесессӗн, эпӗ те ҫаплах чӗнем. Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ, саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Эс мана савни тесессӗн, эпӗ те ҫаплах чӗнем. Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ, Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Эс мана савни тесессӗн, Эпӗ те ҫаплах чӗнем. Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ, Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Эс мана савни тесессӗн, Эпӗ те ҫаплах чӗнем. Манӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ. Саншӑн ҫеҫ юрлать чӗрем. Спасибо. Тавтапуҫ. Ҫумӑрӗ чарӑнчӗ. Лар, как калемай. Вот мӗнле интереслисем, ҫӗрпӳсем, аха вӗсем ҫумӑртан ывӑннӑ. Пирӗн Елчӗкре ҫумӑр, ҫумӑршӑн кашни кун кӗлӗ пулаҫҫӗ. Вот. Ну, не уявмалла, уявмалла, паллах, малла ташлӑр, савӑнӑр. Черетли юрӑ, ултавлӑ шӑва. Каллех сивӗ каҫ, каллех ӗмӗтсем вутпа ҫунаҫ, ҫамрӑклах шӑпа. Паллаштарчӗ йывӑр туйӑмпа, вӑхӑтра сисмен эс кулнине. Чунӑса юратрӑм, кая юлса уҫрӑм куҫсене. Сивӗ кӗр ҫеҫ куртӑм, ҫук нихҫан, урӑх куҫҫуль тӑкмастӑп нихӑҫан. Каҫарӑп та сипленӗ чунри суран. Ҫитет иртнӗ кунсемпе пурӑнма, ҫитет хама улталама. Пӗлетӗп эсӗ манӑн пулман нихҫан, пит ывӑнтарчӗ сӑмах пулсан ыран. Сив вырӑнпа кашни каҫ йӗпе минтер, ҫитет, ҫитет, хушӑра чӗнтер. Манӑн юрату телей мар пусарчӗ ырату, ҫаплах тав тӑвап. Кун пек йӑнӑшсем урӑх тумап, пӗр ыйту ҫеҫ манӑн пуҫӑмра. Мӗнле манас-ши, сӳнтерес мӗнле ҫак ҫулӑма? Вӑйӑҫтан тупас-ши? Ҫук нихҫан, урӑх куҫҫуль тӑкмастӑп нихӑҫан. Каҫарӑп та сипленӗ чунри суран. Ҫитет иртнӗ кунсем пирӗн пурӑнма, ҫитет хама улталама. Пӗлетӗп эсӗ манӑн пулмӑн нихҫан, Пит ывӑнтарчӗ сӑмах пулсан ыран. Сив вырӑнпа кашни каҫ йӗпе минтер, Ҫитет, ҫитет, хушӑра чӗнтер. Ҫук нихҫан, урӑх куҫҫуль тӑкмастӑп нихӑҫан. Каҫарӑп та сипленӗ чунри суран. Ҫитет хирте кунсемпе пурӑнма, ҫитет хама улталама. Пӗлетӗп эсӗ манӑн пулман нихҫан. Ывӑнтарчӗ сӑмах пулсан ыран. Сив вырӑнпа кашни каҫ йӗпе минтер. Ҫитет, ҫитет, хушӑра чӗнтер. Урӑх куҫҫуль тӑкмастӑп нихӑҫан. Каҫарӑп та сипленӗ чунри суран. Ҫитет килте кунсемпе пурӑнма, ҫитет хама улталама. Пӗлетӗп эсӗ манӑн пулман нихҫан, Пит ывӑнтарчӗ сӑмах пулсан ыран. Сив вырӑнпа кашни каҫ йӗпе минтер, Ҫитет, ҫитет, хушӑра чӗнтер. Алексей Шадриков. Спасибо. Тавтапуҫ. Тавах, Алюш, шӑллӑм. Ну, братри. Вӑл юрласа юрлама пуҫларӗ те ҫумӑр ҫуса иртсе кайрӗ. Ӗнер вӑл, эп сире вӑрттӑнлӑхне уҫса парам-ха, ӗнер вӑл Етӗрне районӗнче хӗр ҫураҫма кайнӑ. Ҫавӑн чухне темскер кӑштах ҫылӑха кӗрсе илнӗ пулмалла. Ҫавна пула ӗнтӗ ҫумӑрӗ те пулса иртрӗ курӑнать. Ну, эсир ларӑр, ан вӑтанӑр. Ларсан типет вӑл, типет ларсан. Вырнаҫӑр, тӑванӑмӑрсем. Пирӗн уяв малалла тӑсӑлать. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай ҫавӑн пек йӗркесем ҫырнӑ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ тесе. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак хӑватлӑ туйӑма, тӑванлӑх туйӑмне яланах ҫӳлте тытса пырасчӗ тӑванӑмӑрсем. Хурӑнташсем сцена ҫине тухаҫҫӗ чипер пикесем, тархасшӑн кӗтсе илтӗмӗр. Хурӑнташ ушкӑн. Ну что, дорогие друзья, споем вместе с нами «Кривое зеркало души» для вас. Дискотека продолжается. Аппа пулсассӑн кайрӑмӑр. Зажигай народ вместе, Каткасы ялӗ кайрӑмӑр. Сто любопытных глаз Все видели сейчас Но нам не убежать от себя самих. Лучше убежим от них. Кривое зеркало души разбивать не спеши. Лучше любить, лучше играть не разреши. О том, что этот глупый мир так давно сошел с ума, не унывай, вижу сама, знаю сама. Веселее ручки выше, выше! Пусть тихо легкий снег наш заметает день. Я так хочу с тобой, как бокал вина, выпить эту ночь до дна. Кривое зеркало души разбивать не спеши. Лучше любить, лучше играть не разреши. О том, что этот глупый мир так давно сошел с ума, не унывай, вижу сама, знаю сама. Знаю сама. Кривое зеркало души разбивать не спеши. Лучше любить, лучше играть не разреши. О том, что этот глупый мир так давно сошел с ума, не унывай, вижу сама, знаю сама. Спасибо. Спасибо. Оксана Степанова. Настя Адякова. Хурӑнташ ушкӑн. Телей юрри, кашни ҫемьерех телей пултӑр, туссем. Савӑнӑҫ, ӑнӑҫу. Сире валли пирӗнпе пӗрле кайрӑмӑр, туссем. Ташлатпӑр-и? Аллисене Икӗ, виҫӗ, кайрӑмӑр! Халӑхра пӗр сӑмах пур хитре, аякра инҫетре уй-хирте. Телей курӑкӑн тупсан пӗрре, хурланмасӑрах ӗмӗр иртет. Куллен вӑхӑтсӑр кунсем иртмерен, сӑмах. Авӑтсан аслати ҫурхи кун, тух илемлӗ чечек шырама, ҫӗнелсе сывалать унпа чун. Куллен мӑсмӑр кунсем иртнерен, савӑнса вӑхӑта ирттерер. Шанчӑкпа эс туслӑх пӗрле, кӑмӑлна уҫса пурпӗрех. Куллен мӑсмӑр кунсем иртнерен, савӑнса вӑхӑта ирттерер. Шанчӑкпа эс туслӑх пӗрле, кӑмӑлна уҫса пурпӗрех. Инҫетре ҫуталса ҫиҫет ир, Кӑлкан кӗмӗл тӗспе хумханать. Аякран варкашать каша ҫил, Телей курӑк тери йыхӑрать. Куллен мӑсмӑр кунсем иртнерен, Савӑнса вӑхӑта ирттерер. Шанчӑкпа эс туслӑх пӗрле, Кӑмӑлна уҫса пурпӗрех. Куллен мӑсмӑр кунсем иртнерен, Савӑнса вӑхӑта ирттерер. Шанчӑкпа эс туслӑх пӗрле, Кӑмӑлна уҫса пурпӗрех. Тепӗр хут Куллянмастпӑр кунсем ирттерер, Савӑнса вӑхӑта ирттерер. Шанчӑкпа эс туслӑх пӗрле, Кӑмӑлна уҫса пурпӗрех. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тавах Анастасийӑпа Оксанӑна хурӑнташсене. Но тӑвансем типнӗ халь, типнӗ. Ларма пултаратӑр. Пӗлетӗр-и, пирӗн уява хӑйсен кибиткипе чикансем килсе ҫитрӗҫ. Вот, эсир курмар та. Он хыҫалта кибитки лаши, лашисем ӗрӗхсе каясла тӑраҫҫӗ унта ташласа. Апла пулсан атьӑр-ха чикансене кӗтсе илетпӗр алӑ ҫупса! Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай ты шалица, ракожитко, анда шалица, чай дедитко. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ай да ну да ну да дай да да ну да дай. Ой ты девица, да не ломайся, будь дороже, никуда собирайся. Талисман ташӑ ушкӑнӗ тархасшӑн алӑ ҫупатпӑр. Эпир артистсем алӑ ҫупнине питӗ хытӑ юрататпӑр. Алӑ ҫупсассӑн эпир пан тӳлевсӗр юрлатпӑр. Алӑ ҫупатӑр япӑх таки 150 рублей халь кашни, кашни тӳлет. Но, тӑванӑмӑрсем, пӗлетӗр, пирӗн чӑваш эстради вӑл кунран-кун аталанса пырать. Халӗ пирӗн артистсем хӑйсен юррисене ремикс тума вӗрентнӗ. Вот Виталий Адюкова кам пӗлет, алӑ ҫупӑр-ха. Ха, Виталий Адюков нумаях пулмасть хӑйӗн юррине халь ремикс тунӑ, халь вӑл ак кун пек юрлать, урӑхла юрлать ӗнтӗ. Ватӑлатпӑр ҫав тӑван, ватӑлатпӑр, уйӑхра пӗрре пулсан савӑнатпӑр тет. Мӗн савӑнмалли пур унта? Тепри вара примадонна чувашской эстрады Валя Кузнецова, вӑл халь ак кун пек юрлать. Эп телейлӗ хӗрарӑм тет, пӗр арҫын та курмарӑм тет. Хӑй ик ача. Ага. Тепри вара главный гаишник чувашской эстрады Иван Шинжаев. Вӑл ак кун пек юрлать. Сан ҫуралнӑ кун паян, парнене, может быть, пора пыран тет. Ну, тепри вара семейный подряд Ирина Шинжаева кун пек юрлать. Юратас килет, ман ярас килет тет. Ну и Алюш Калуш Шадриков. Вӑл ак кун пек халь юрлать. Тахҫан юратнӑ эп сана, халь юрататӑп эп хӑйма тет. Эпӗ кӑна тӗрӗс юрлатӑп. Ну, тӑванӑмӑрсем, халӗ сире валли ленкер-ленкер дискотека тӳлевсӗр танцуют все. Поехали, друзья, с праздником! Танцуют все! Зажигай! Давай, давай! Поем! Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью темною без снов. А недолгий вечер, веселей! А недолгий вечер станет ночью темною без снов. И припев все вместе, друзья! И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Ни одному совсем, совсем ни к чему. Выше руки! Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь все сказать сейчас. Все вместе! И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Мне одному совсем, совсем ни к чему. Веселее! Атӑр пурте пӗрле тӑванӑмсем ташлатпӑр! вижу я тебя в который вечер. Снова вижу блеск твоих счастливых глаз. Но с тобой не вместе, но с тобой не вместе. Снова будем мы и завтра, и сейчас. Но с тобой не вместе, но с тобой не вместе. Будем мы и завтра, и сейчас. И все вместе припев поем. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Спасибо! Ну, тӑванӑмӑрсем, кӑмӑлсем мӗнлерех сирӗн? Как настроение? Ҫак кун пек кайма. Ҫе пытатӑп кӑмӑлсем мӗнле сирӗн тесе, эсир пысӑк пӳрнене илетӗр те во тетӗр. Настроение каково, кӑмӑлсем мӗнлерех? Апла пулсассӑн дискотека малалла, кайран вара конкурс кайрӑмӑр, маэстро. Поехали! Танцуют все! Давай, давай, давай! Пурте пӗрле! Не стоим на месте, друзья! Пурте пӗрле ташлатпӑр! Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. А где ваши руки? Супер! Поехали! Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше ни о чем. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Выше руки! Не стоим на месте, танцуем, друзья! Веселее! Ура! Еще раз! Детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок нашло? Детство милого мне не догнать, остается с грустью вспоминать. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. каларӑм ӗнтӗ, халӗ ку юрӑ хыҫҫӑн конкурс пулать. Ҫок, ҫак конкурс валли пире тархасшӑн эсир кирлӗ. Ага. Пожалуйста, девушка в желтой красивой футболке тухӑр. Выходите, все равно проиграете, выходите. Шучу. Ага. Так, ну и эсир, давайте. Эсир ҫӗнтеретӗр. Так, тархасшӑн, сцена ҫине ухӑр халь сирӗнпе паллашатпӑр, паллашатпӑр. На сцену, на сцену, тархасшӑн. Так, эсир мӗн ятлӑ? Галинӑна питӗ хытӑ ал ҫупатпӑр! Галина, эсир ӑҫтан килнӗ паян кунта хӑнана? Ага, спасибо. Так, Галина. Надежда. Надежда пирӗн компас земной. Надеждӑна та ал ҫупатпӑр. Хӗрсем, халь все очень просто. Халь сире резинкӑсем паратпӑр. Ҫак резинкӑсене тархасшӑн хӑвӑр ҫине тӑхӑнӑр, тӑхӑнӑр, одевайте. Ага, тӑхӑнӑр. Эп халь мӗнле виҫҫӗ тӑваттӑ калатӑп, сирӗн ҫынсем патне чупмалла та ҫакӑнта ҫын пухмалла. И ҫакӑнта дискотекӑна илсе тухмалла. Кам нумайрах ял йышсене пухать, ҫав ҫӗнтерет. Ҫавна питӗ пысӑк парне паратпӑр. На старт, внимание, марш, поехали! Пурне те пухатпӑр! Давай, давай! Пурне те, пурне те дискотекӑна илсе тухатпӑр! Пӗтӗмпех пур ял-йыш ҫыннисене дискотекӑна Пулӑшатпӑр Надеждӑна, Галинӑна, пурте-пурте. Ростислав, давай, давай, помогай. Тӑхлачсем. Пурне те, пурне те. Тата чупӑр, тата, тата, пурне те тухмалла. Пурне те, пурне те чӗнер. Всех, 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 пурне те. Тата пӗр сехет юлчӗ. Еще один час остался. Шутлетӗп, паллах, шутлетӗп. Так, 30 секунд юлчӗ. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17. Пурне те, пурне те тухатпӑр. Галина, Надежда, айтӑр, айтӑр. Пурне те, пурне те ҫакӑнта варрине дискотекӑна илсе тухатпӑр. Тӑхлачсене особенно. Давай, давай, иртетпӗр, иртетпӗр. Молодцы, так. Ага, сцена ҫине ухӑр. Ага. Халь сцена ишӗлсе анать ӗнтӗ. Так. Эсир камшӑн? Кайӑр. Надежда хӑй ӑҫта вара? А, кунта. Ага. Так, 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 тархасшӑн. Вячеслав, шутлатпӑр-и? Айтӑр шутлатпӑр. Кам командинче нумайрах ҫын? 25 ҫын Надежда командинче. Так. Галина, сейчас шутлатпӑр сирӗн миҫе ҫын? 25. Апла пулсассӑн пирӗн дружба ҫӗнтерчӗ. Вячеслав, айтӑр-ха парнесем паратпӑр. Так. Галина тата Надежда тухӑр, сире халь парнесем паратпӑр. Ага. Спасибо сире пулӑшнӑшӑн, спасибо. Дружба ҫӗнтерчӗ. Надеждӑна тата Галинӑна парнесем паратпӑр. Тавтапуҫ! Маттурсем, маттурсем. Ну, кунта парнесем тата питӗ нумай. Тата конкурсне туса ирттеретпӗр, ҫавӑнпа та уяв малалла тӑсӑлать. Шӳрпи часах пиҫсе ҫитет терӗ, кайран шӳрпе ҫиме пурте ларатпӑр. Ну, а кунта кил, кунта, кунта, кунта килсе, кунта килсе. Шӑкӑртса кӑтартӑр малтан, шӑкӑртса парнесене. Так. Вот мӗнлерех парне. Ой, ку тиха пекех пулчӗ чӑнах та. Так, маэстро пирӗн унта. Дуняша. Ну, хӗрсем, каччӑсем, тӑвансем, Дуняша стайл. Чӑваш патшалӑх филармони артисткисене тепӗр хут кӗтсе илетпӗр. Айтӑр-ха, алӑ ҫупатпӑр. Вара вӗсемпе пӗрле савӑнатпӑр, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Тархасшӑн. Хаклӑ юлташсем, мӗнле хитре-ҫке патӑрта. Юрлас та ташлас килет. Пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Вӑрманта ҫырлара! Пичче така панӑ пулсан шӑрттанпа килеттемӗр. Пичче така памарӗ шӑрттан сарӑ килтемӗр. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗ ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗ ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Инке хӑмла пана пулсан сарапа килеттемер. Инке хӑмла памарӗ сара сара килтемер. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫич ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫич ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Анне ӗне панӑ пулсан чакӑрпа килеттемер. Анне ӗне памарӗ чакӑр сара килтемер. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫич ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫич ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара вӑрманта Атте пана пулсан лашапа килеттемер. Атте памарӗ лашасӑр килтемер. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫич ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫич ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара вӑрманта. Тавтапуҫ! Мӗнле хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Тепӗр хут сире уяв ячӗпе саламлатпӑр! Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу! Чун яш чун, вери юн, хери юн, Утмӑл тӗслӗ утӑм пур та тӑхӑр тӗслӗ ташӑм пур. Сакаяла хуҫӑлчӗ, пуҫламан пичке курӑнчӗ. Ҫав пичкене ӗҫмесӗр те эпир кунтан каймастпӑр. Пола мар, шапа мар, шывра ишеймастӑп. Ватӑ мар, ҫамрӑк мар, чӑтса лараймастӑп. Сари сахӑр ташларе, торе сахӑр ташларе. Эп ни сара, ни хура, пӗрре ташлас парӑм-ха. Акӑш тытассӑм килет, тӗкне ҫӑлассӑм килет. Ялӗ пӗчӗк, каҫхи сахал тухса тарассӑм килет. Тапӑр, тапӑр тутарать, ачи маттур. тӑраниччен те тӑранмалӑх ташличчен. Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑста. Ай-яра-рай-яра-рай-я-я, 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 ай-яра-рай-яра-рай-я-я. Унталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук. Ун ҫилхи ҫамрӑк ӗмӗр выртса макӑрсан та ҫук. Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑста. Эх, чунӑ яш, чунӑ вӗри юнӑ хӗрӗ юн. Утмӑл тӗсле утӑм пур та тӑхӑр тӗсле ташшӑм пур. Эй! Тепӗр хут! Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑста. Уяв ячӗпе! Тавтапуҫ маттур пикесене. Ну, хамӑр уява, ну, хӑшӗ-пӗрисем апат ҫиме карӗҫ те ӗнтӗ, тӗрӗсех тӑваҫҫӗ, вӗсем те итлеҫҫӗ пирӗн концерт программине. Ну, эпӗ татах тепӗр хут Алюш, Алюша чӗнсе илесшӗн. Шадриков, кӗселтӗмӗр! Ну, их выросла, юрӑ парней, наша старая добрая песня «Малиновка». Малиновки заслышать голосок, Припомни забытые свидания, Шли жердочки березовый мосток, Над тихой речушкой без названия. Прошу тебя, час розовый, Напой тихонько мне, Который край березовый, Малиновой заре, Который край березовый, Малиновой заре. Юра, давай, эй, Юра, вытакивайся. А вот неведомо куда, И камушки у берега качали, И пела нам малиновка тогда О том, о чем напрасно мы молчали. Прошу тебя, час розовый, Напой тихонько мне, Который край березовый, Малиновой заре, Который край березовый, Малиновой заре. Иди сюда. Сожжет мостов ушла из сердца боль, Исчезла речь, когда кончалась юность, Но песня словно первая любовь Малиновкой опять ко мне вернулась. Прошу тебя, час розовый, Напой тихонько мне, Который край березовый, Малиновой заре, Который край березовый, Малиновой заре. Вадимка, иди сюда. Спасибо. Тавтапуҫ! Ҫав тери савӑнӑҫлӑ, ҫав тери илемлӗ телей пултӑр сире. Ӑнӑҫу. Уяв вара паллах, паллах малалла, черетлӗ юрӑ сан ҫинчен, ман ҫинчен. В общем, иксӗмӗр ҫинчен. Хӗвелпе уйӑхпа эп калаҫрӑм ҫӑлтӑрпа, Хӗвелпе уйӑхпа эп калаҫрӑм ҫӑлтӑрпа, Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен, О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен, О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Ҫӗрпелен шывпалан пӑшӑлтатрӑм кӑмӑлтан, Ҫӗрпелен шывпалан пӑшӑлтатрӑм кӑмӑлтан. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен, О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен, О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Тантӑшсем, пӗлӗшсем калаҫаҫҫӗ тӗрлӗрен. Тантӑшсем, пӗлӗшсем калаҫаҫҫӗ тӗрлӗрен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Шӑпчӑксем, ҫӑлкуҫсем, шӑратаҫҫӗ юрӑсем. Шӑпчӑксем, ҫӑлкуҫсем, шӑратаҫҫӗ юрӑсем. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Хӗвелпе уйӑхпа эп калаҫрӑм ҫӑлтӑрпа. Хӗвелпе уйӑхпа эп калаҫрӑм ҫӑлтӑрпа. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей ҫинчен. Сан ҫинчен, ман ҫинчен, пирӗн юрату ҫинчен. О-о-о, пурнӑҫри телей Алексей Шадриков. Тавтапуҫ, Алюш. Ну, тӑванӑмӑрсем, тепӗр хут хурӑнташсене кӗтсе илетпӗр те кайран Данила Ленский, кайран вара эпир сӑмах паратпӑр Валентин Ивановича, вӑл хӑйӗн сӑмахне калать. Тархасшӑн хурӑнташсем Оксанӑпа Анастасия кӗтсе илер. Хӑйӗн сана чӗнмешкӗн ялан Ирӗк парас мана хӑтламашкӑн. пырсассӑн ҫанӑсем тавӑрсан, Эс ӗҫлетӗн килте вут вылять чӗрӳнте. Ҫут хӗвелӗм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫынна эс мана тархасшӑн каҫар. Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫынна эс мана тархасшӑн каҫар. Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫынна эс мана тархасшӑн каҫар. Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫынна эс мана тархасшӑн каҫар. Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Тепӗр хут. Ҫывӑх ҫынна эс мана тархасшӑн каҫар. Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫынна эс мана тархасшӑн каҫар. Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Хурӑнташ ушкӑн килӗшрӗ-тӗк алӑ ҫупатпӑр, а килӗшмерӗ-тӗк тата хытӑрах алӑ ҫупатпӑр. Итлетӗп. Ну, тӑванӑмӑрсем, кайрӑмӑр малла тепӗр хутчен сире уяв ячӗпе. Танцуют все! Алӑсем ӑҫта сире? Шухӑшра ӗмӗтре те сан сӑну тухать ума. Яланах хӗвел пек эсӗ ҫутататӑн чунӑма. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхлатӑп иртсе каҫ. Кил савни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, чунӑм ӗмӗрлӗх сана. Алӑсемпе опа, зажигай! Громче, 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 веселее, друзья, зажигаем! Эс ман пурнӑҫӑм кун-ҫулӑм, санпа ҫеҫ тӗнче хитре. Чунӑмра ҫунать вут-ҫулӑм, чарӑнми сикет чӗре. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхлатӑп иртсе каҫ. Кил савни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, чунӑм ӗмӗрлӗх сана. Алӑсемпе ура! Эпӗ ӑҫта кӑна пулсан та эсӗ манӑн асӑмрах. Куҫ хупсан та, куҫ уҫсан та эп куратӑп сан сӑмах. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхлатӑп иртсе каҫ. Кил савни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, чунӑм ӗмӗрлӗх сана. Давай, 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 веселее! Ула! чечек парнеле, Чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, Чунӑм ӗмӗрлӗх сана. Эп сана кӑна курасшӑн, Тунсӑхланӑ пирте каҫ. Кил савни чечек парнеле, Чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, Чунӑм ӗмӗрлӗх сана. Давай, давай! Спасибо! Тавтапуҫ! Данила Ленский пулчӗ. Ну вот, тӑванӑмӑрсем, тепӗр хут аса илтеретӗп, пирӗн уявӑн пӗрремӗш пайне Данила Ленскисӗр пуҫне Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Дуняша Стайл ушкӑн пулчӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх академиллӗ юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем Талисман ушкӑн пулчӗ, Хурӑнташ ушкӑн, Алексей Шадриков пулчӗҫ. Ну, сасӑ режиссерӗ пӗтӗмпех пирӗн йӗркелесе пыраканӗ Владимир Манишев. Алӑ ҫупа примерно. Тавтапуҫ, Владимир Юрьевич. Ну, тӑванӑмӑрсем, хамӑр уявӑн иккӗмӗш пайне куҫатпӑр майӗпен. Кӑна ӗнтӗ эпӗ Валентин Иванович ячӗпе калатӑп. Вӑл сире пурне те сӗтел хушшине уяв апатне тутӑнса пӑхма чӗнет. Уяв ячӗпе, тӑванӑмӑрсем! Вот. Тытӑр, тытӑр.